Shalom. Selama hari Minggu madihita saluhutna. Minggu ta sadarion, 5 minggu palimahon dung Trinitatis, dohot ojahan di jamita, hapor siaon na pamalupon. Atong, tapasada maroharo pikirata, martangiang mahita di bagasan rohatta ganup. Amen. Tapuji Tuhata, marede hita. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia nama no palangit dohot tanoon, amen. Mangasahon debata say hamonangad do ulahonota, ngot maho ale saudaraki tod diki, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu buas yang ari, pujiok kumaho di tonga-tonga niak kabangso, ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga niya kamarga. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, nama dok mauliate do hami tuho, ala naung dijoho hami tu pakirimun na mangulu di ngulu sa leleng-leleng na. Ale to di porbadia, sa ilehom magugo tu hami,
Asa tarpatuduk hami saluhut na tao mangabati hami majakon haluaon na pinatupami. Ale Tuhan Yesus, pahot jala patugu mahaporseaon pakirimon dohok bengek niroha di hami. Asa monang hami sahak ro di ujung na majalo tupal hanguluan na pinarademi. Amen. Hudul mahamuna. Tapuji Tuhata marhite kor ina parare Kamis. Tapuji Tuhata marede mahita. Surena juka tro
hatta ni haholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabigema hata ni debata songo patujolon di jamita turpuk tuare mingguta sadarion. Ima natar surat di poda Salomo ayat sada mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 15. Songon nasomal tajahama margati soring. Songonomma hata ni tu hatta. Meragam ma arta akana arga dapat hita gohatta ma jabuta di tabat-taban. Marpitu maho di tonga-tonga nami sisa puro mahita sudena. Rapi tama jahasa ale anaha unang maolo sauduran rap dohot nasida aholang tagonan patmu siad dalan nasidai olat nido sahatna martua ma akan nau bege hata ni debata nau peopsa jala na mangula hossa amen. Tapuji Tuhata marhite-hite punguan ina Naomi. Tapuji Tuhata maredehita. Tuhan
Ijani tu hatta nani haholongan di bagasan Kristus Yesus di pardalanan ningoluta di hari-hari nang tabolus tunggudang dosata maralohon akadongata maralohon keluarga lumubima nang diadopan ni tu hattai di partikyanon Roma hitas yan nasaudu ni rohatta tu adopan ni tu hatta mangido hasisan ni dosata jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Ale amanami parholong roha, rodo hami marsobba tuado pamu, manopoti jala manolsoli sudi dosa do pangaleson nami. Asima roham dihami, sesama sudi najat dohot dosa na hubaik kami di jolom, ala ni holong ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, namate humoko pami, amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosa, ay musak peak kadolok jala humuttal akarobean alai anggo asiasikku na sotupa musat sianho jala padan ni hadameokku na sotupa humordit ninna Jahoba siasihiyo hasangapom ma di debata na digijang amen udul mahamuna. Tapuji Tuhata marhite-hite kor paduan suara narwastu.
Tapuji Tuhata, Maredde Mahita. Nani haholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, tatangi homma hatani debata nagabe ruhut di ngulune baru di bagasan mingguta saderion, imana tersurat di Jakobus 4 ayat 2 songonomma hatani Tuhata. Pajonok hamuma tu debata dungi pajonohon nama tu hamu, paias matangamuna hamu akka berdosa, jala pabotor marohamuna hamu akka namar dua roha olat nido sahatna, atong rak mangidugu gumahita tuadopan ni Tuhata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon naobar Tuhatami. Amin. Tapuji Tuhata, marhite-hite kor ama.
Tapuji Tuhata, maredde mahita. Hatidakon mahapersiatai, songon nani hatidakon ni dongata sahapersiao di portibion, rakma hitamat dokon. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatu dosan, nama no palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asiatot di porbadia, adorang sohabubuan. Ido Tuhata nama naon na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinorsilang jala tuat tu banua toru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul di siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Hudul mahamuna. Tapi gema tabahan ni titing namasa di huriata di bagasan samingguan. Salam, hurian itu hatta, tatangihon majo satokin, tikting namasa di mingguta, sadarion, na parjolo ima ruas natabba, mulai sadarion, tanggal 30 Juni tahun 2024, mengatabba be anggota ni ruasta, ima keluarga amata Dedi Fernando Batu Bara, dohot inata Maduri Borusiburian Namaringanan di perumahan Gria Mutiara Opat, nomor B30, masuk ke sektor Pitu, pinagidohon nasa jongjong nasida.
rodo na sidang mo lihat ma napaduahon pardongas saripeon tikting perjolo do napaduahon di hari Sabtu tanggal 6 Juli tahun 2024 maringana di GKPI Padang Bulan manang huriat tahun naing majalo pasu-pasu pardongas saripeon ma ima Pendeta John Patar Situmeang MTH, anak niamata J Situmeang, tubuh ni nata M Boru Siregar, nama ringana di Jalan Bunga Rinte, Kompleks Setia Budi Paradis, Blok E nomor 15. Anggota ni Huriata GKPI Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk ke sektor Sada. Dohot Orwana, Kristina Boru Surbakti, Boru ni Amata U Surbakti, tubuh ni Nata S Boru Tarikan Nahinan, nama ringanan sian Dusun 2 Sukamalem Kutalimbaru, Kabupaten Deli Serdang, anggota ni Huria GSKI Namumirik Kutalimbaru. Napatuluhon sidang umum jemaat, sidang majelis jemaat satabi. Hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 di Patupa Huriata do sidang majelis jemaat masuk pukul 10.06 Botari, manang pukul 4 Botari. Maringanan di gedung sekolah. Pinanggidohon tusude anggota majelis asa pro mandohoti sidang majelis. Imana masa di Huriata mingguan. Lau manomu hatan itu hatta marede mahita sian buku ede nomor 420 alu ayat 1 tulu. Dameni di bata na sumurung sian saluhut na saroha, imanamian mangarajai rohamuna, dinamanangihon dohot na pahusor-husorhon hatani di bata. Amin. Hatani di bata nagabe sitakasata di mingguta di Arianon, dienek do sian Markus biddu 5, mamuhai mai di ayat 21 jala di paujung
di ayat 47 tajahama margati soring sonoma padokan ni hatani di bata. Jadi dung marparau Yesus nguse tu baribai dirongomi natoropi ibana naditopi tawi dope. Diparhurajai ma ibana ninna hukut namate matenedo nuaing buruku seroma ho jolo mangapehon tangamu tu ibana asa malua jala mangulu. Dungi adong madisi poropuan sada namar sahiton bulan liling ni 12 tahun. Jadi dung bege berita ni Yesus Roma ibana rabdohot natoropi sian pudi di jamama ulusna. Jadi pitor motok mamudari laos dihilala do di dagingna nong malua ibana sianna niainai. Gabe didok akka sisian nama madok ibana didahodo panosak ni natoropon diho gabe didok kodope ise majama au gabe Roma paropuani akadot maibana dibai biar ni rohana marningot naung masa tu ibanai laos marsinggang maibana tujolona sitong ma di Papua saluhut nai. Maka tahoni do paibana nungaro akana sian bagas ni situai madok nungamate borumi. Ahabe lo jamu gurui. Jadi dang diloas manang ise mangihuton ibana dukon ni si Petrus, Jakobus, doho Johannes dongan saamani si Jakobusi. Di bongotima di dokma tunasida buasa songoni gaor hamu jala tumatangis dang namate si beteti na tarpodum doi. Dungi ditakuk ma tangan ni danaki didok ma tuibana tali takum astuanna obutet au madokon ho hehe. Alai gomos mana sida di Popai unang diboto manang ise laos didokkom ma lehonon na mangan. Songoni ma hatani di bata salom dihita saluhut na. Yamu amanami dot inanami huriani Tuhani
Odolan ni jamita di mingguta sadarion hapor siaon na pamalupon. Damang dot dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Diturpuk ni jamiton taida adong dua na marsahit. Sada naong dewasa na marsahit pola 12 tahun. Liling na pendarahan. Idok marsahit bulan mudar. Napaduahon sa danak nung targuar mate. Ima buah-buah sian na poso ni si Jairus. Alay di dua na marsahiton, perjulu na tabereng ima anak ni si Jairus. Songon di catatan ni si Markus Madok didok ibana songon gabe pengituai di bagas ni halak Yahudi manang walau di bahasa Indonesia kepala rumah ibadah ema didok di Guarna. Tentu ia danaki boru ni si Jairusi dang diboto songod dia pakilalan ni danaki ala danak do peibana totu ikon adong do na mga turehon sahitna moldo atusan ia molo danak marsahit jala juk do iti hati hada danak marsahit alani holong ni roha ni amatta do inatta olo marsoal natoras manang buido hono neti na horang rado do amattai manang inatai sikap laho maboto sahit na danaki songon sada pengalaman hiado dimuruki perdijabu hati hamar sahit danaki demam tinggi jala di dokma sanggup doho modum do piate ia burum ngamar sahit tarhira songonima artina inai nunga sangat nunga tung macai bagas pikiranna memikiri sahit nidak danaki jala gudang do persoalan na songonon nunga lo jauh memikiri sahit ni burutong ninna atok songonom may ang guboy do malum danako buruton ala ni tapi kiri asadoho tahu marpikir berarti dua mahita marpikir laho permalum ni sahih ni danakon hape na perlu tindakan do ahado solusi tu dia do buano danakon o sura di dok beta pangulu kareta buat tu rumah sakit ready ma audisi tarhira songonima amang do tamunayna songonima ra pakilalan ni si Jairus diholong ni rohana mernida danakon nasopola takas di boto ibana alu-alu ni danakon di dia sahit nai alay nunga tung macay dangol parsahiton ni danakon hape si Jairuson termasuk tokoh manang pejabat di rumah manang di peribadatan ni halak Yahudi adong do wibawana halak natarguar doon jalata kastaboto maralo do akka si boto patik do halak Parisi manang halak Yahudi mernida hahuason ni Jesus hati hai marsaborangat do nasida alai nataida ia si Jairuson iharhari do jabatanna iharhari do tradisi manang prinsip partodion ni ugamu Yahudi diobasi lao pajupang doho Jesus dak persoalan di ibana manang nagabiadong risiko
na mangihut molo pajupang ibana do Jesus. Manang napetsaton na do ibana siyan ulon nai na penting diaw hipas manyan burukon. Alani itong-atongan ni pardalanan ni Jesus na torok halak. Roy ba na majupangi Jesus? Jala didok manukap na marlapatad doi sada pribadi na so adong be argani dirina. Na madok na marpos ni roha tutuhani. Tuhan urupiaw. Danga dong be kesanggupakku laho paluahon laho mabayan buruki asa hipas. Day manongay. Holet tuburunay do pikiran. Taringot buasa ikut Jesus. Totu dakpola taringot tattabi. Nasongod dia pamotuan ni si Jairus taringot tu Jesus. Alay na pastina di boto ibana do Jesus sanggup mangurupi paluahon si Jairus asa malum sahi ni burunay. Oleh Jesus nama dangadong nasa. Hape dung na manuk kapibana taksa dia liling nai Roma na poso na pabuahon naung mate burunay. Molodung mate nga selesai be. Ido ban nedokon na diba nga melumbe sahi mi. Ninna ditiki pajupang doho namod dingi. Mula dong akka na mga puli. Manang napardihon na namarsahiti molo nga mate didok nga melumbe sahi mi. Daido bahasa. Alaya haman na terjadi. Putus do pakilalan ni si Jairus. Ulak ni nama dung mati daktar hahuan ni Jesus be burunai songonido alai di popaima si Jairus artina unang pola tangihon ni pos maroham unang gangguho ya kira songoni mapadohan ni Tuhan ni ya alai itu hita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Taida do boha kesanggupan ni Tuhan laho pamalupon sahi ni boru ni si Jairusi. Alai di pardalanan ni adorang solao do pesanga Jesus tu jabu ni si Jairus. Adong sada perempuan naung marsahit 12 tahun liling na. Ya. Idok disi. Napola dicatat si Markus dison nung nga pola habis artana. Nung nga pola marubat ibana tu akka parubat. Alay dangadong tarida manang aha hamamalum ni poropuanon. Aha nang idota di catatan ni si Markuson. Perjulo nang tabereng. Ia poropuani di papudi ibana do hasomalan ni halak Yahudi nasobui halak perempuan manopot tunatoropi. Napaduahon sasitong na halak naramuddo ia namarsahi si songoni. Alay dipikir rohana oleh kujama pe ulus ni Kristusi nung ngamalum sahitu. Sadahal na sangat luar biasa don dihadirion ni perempuan ini. Taida do ia torop do jolma na manosak di pardalanan ni Yesus molo di bahasa Indonesia di dok banyak orang berbondong-bondong mengikuti Yesus. Aha si dok konot tataringo tunatoropi na manosaki. Totu godang dojolma nadais tutuhatte. Itiki marsyojoran manang manosak tikini godang do nadais tutuhani
manang gudang do, adong do, saya dong do, na tertiup na manang tardorong ibana, tertiup na pamatang ni Jesus. Manang days innahitama. Jala meragam do jolma na toropi, ahado tujuan na manosak manang berbondong-bondong mernida Jesus. Manang nanaing manangihop pangajarion ni Jesus do. Alay nang sidohonokku, di baritaon, dang sada kepastian, ia molodai sita tutuhani, selesai masude persoalan ni sahit manang problem ni ngulutta. Idang. Manang gabe dohonotta, ia molodung rohi tatu bagas joro, dame marohatta. Suku-suku don. Manang ia dong kita masuk tupunguan ni halak Kristen. Gabe sonang mangolutta. Neng mamerek kita di son. Dang gabe sada jaminan ni. Idang. Atik peso ngeperupuan di dokon ngehabis artana laho marubat. Artina, dalam perpudi namaon napajupang do Yesus. Berarti apakah ini manang neng dohonot tadon neng untung-untungan do manang tergantung tunasi ma mulo malum ibana do mulo pajupang do Yesus on asa takas neng taida. Alana torop do jolma naro tu Kristus. Torop dojol mana terbilang gabe halak Kristen. Alai jupang do songo bagas ni hapor siaon ni inat taon. Sonodok nakingani. Torop dojol mana manosak. Dais tutuhani. Alai meralus do pangiduanna itikki jonok manang dais tutuhatai. On iko bagas do pangatusyot tadison. Alana songono dolan ni jamitata hapor siaon. Molo Martin Luther medok iko mian di bagasan sola fide hanya karena iman. Muki gudang dozol mamabigi hatani di bata. Dang alani hapor siaon. Gudang dojol mana mariddi. Dang alani hapor siaon. Gudang dojol mana terdaftar KTP na Kristen. Alay idang alani hapor siaon. Gabisada panakasion manang peredungan no bagas doi di minggut ta sadarion. Bohado hita hatiha jonok natargoar jonok tutuhani. Apalagi molo di lingkungan ni ngolu ni haporsiaon ni halak Kristen dohita alai dang masuk bagian ni naporsea berarti dangol nai ngolut taon. Dangol nai ngolut ta. Ala dang dibohali sian hapor siaon. Dang godang pangiduan ni ina namar sahiton. Perempuan nang 12 tahunon. Dada ikon nang jamaon ni Jesus. Manang sakababahata. Alay taingon. Holid di jama rabbu ni ulos nai. Adong hagogoon na pamalupos sahina. Luar biasa do kan? Manang atik rohi ta marpikir. Malum dosa hita. Molo jubah ni Jesusi. Pahian ni Jesusi. Tapapakehot tu pamatangna. Taralus do sude. Pangiduat ta. Suku-suku don. Makana adong hati hajolma berdebat.
taringo tu haporsiaon, au dijolo ni Jesus peho ibereng Jesus peho, dang porsea ho, jaladang muba ho. Natalapati di si, taringo nang dihamubao pe, molodong mubahita, otomatis do gabi badia nguluta. Jang. Adong do pe proses na ko perlu lam tapajonok dirita tutuhani. Lam jonok. Say solhot tu silang ni Tuhani. Say solhot tu silang min. Lam solhot. Ikon adong dosa da pagkatidangion ni haporsiota. Solhot tita tutuhani. O dosa sitong na. Jadi unang tanok. Molodong gabi Kristek kita. Molodong gabi di lingkungan ni Tuhani hita. Otomatis sudah alus na idang. Idang. Alay alus na ikon songo poropuanodo di haporseai. Berarti haporsiau ni takupas majo. Ikos sada naposo ni di bata, napatorakko kata ni di bata, ikon namalodo asa semangat kita mabigay jamita. Sebenarnya idang. Alana jok do boto sohoni molo manak pertanyaan do, ilingkungan manangi sektor ibereng isi do martugas tuhame. Ah siadui do. Daun basa dak semangat iba mabigay marjamita na. Alay siya dia do. At sura memang namalo pe pasahak to kata ni di bata. Ang goso siya rohatta do tung moldo atusan hatorangan ni jamita. Persia hita disi. Jaladak pola di baik katorangap pe. Mula dong do siyang ngulu ni haporsiota nama jaha barita nauli. Tuhanido nama baik panak kasiyod dihita. Di boto Tuhanido naung rohami tersentuh. Jala di boto Tuhanido adong do hagugon ni Tuhani kontak tu nilai-nilai ni haporsiota. Dia tahu apa yang terjadi. Di boto do ngulum porsia doho manang daw. Dohoton gabe tarila mahalak natargoar di posisi ni jabatan songon sitiop pardonganion na jonok tutuhani HP dang mian haporsiaw di bagasan ibana. Tuhan akan mempermalukan kemunafikan. Si palecem tak perlu dituhani. Songonido si Jairus danga dong si palecem ibana. Pos si tutudo rohana naiko Jesus do pamalum sahi ni borunay. Tuy tanah hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Asalan nido sotong marpili-pili hamu laho mabigay jamita manangisi pe pasahat to jamitay. Kanido kan? Unangi manang nasitua pe manang nasitua na baru itahbis pe hata ni di batado na pinasahat nay. Sadok borhat sian dia sian haporseaommu. Ido sa sitong na. Ngaudok nakingani gudangkan manosak-nosak Jesusi dais. Mungkin marangan-angan di bana mulo dais au tutuhani gabi di pasu-pasu. Alai dang pasu dang haporsiaon na makuling di bana. Pasu-pasu ido. Alanda jok do adong manang mukit torok do jolma neng pajupang dohot Kristus. Modal utama nai dangadong di bana apa? Percaya, beriman. Alania hado si Abraham uben ne pilihon ibana anakna Sisak alani haporsiaon. Alania hado uben na malua si Job sian akka pagujunani alani haporsiaon. Ragam dope tudusan natabereng di buku na badiyay termasuk masih Noak. Ya,
Wasa maluay ibana sian bajir na boloni. Ya, alani porsea di tuhatay. Jadi, naing paborhatot tadirita di ngolutta sonari. Ahape persoalan ni ngolutta no ngaingon. Borhat mahita sian haporsea ni. Atik pe mungkin halak gabe kalap panik. Mamereng kondisi ni ngoluttai. Songon akan atoropi na mamereng boru ni si Jairus na marsahiti. Ngatu matangis na sida. Dang adong bepak kirimon boy malum barunay. Cuman dang dipatorang si Markus di songon. Songon dia do latar belakang ni barunay. Do latar belakang ni ina na marsahiti. Dang gudang dipatorang. Alay nang taida di son. Aha pe latar belakang mu amang do tabunay nang. Iboto Tuhan idoi. Alay nang jumulo nang boton na bohado roham. Dang naso di boto Jesus. Ise satsitong na namajama ulus nai. Iboto do. Dang naso di boto Jesus. Idia si Adam do si Hawa tikini. Ale buasa pola sukun na. Adam di dia doho. Basa pola ko sukunon na ise majama Rabbu ni ulus. Iboto deh. Kadang do ruar sian ibana gugu sahat tu perempuan ni. Alai perlu siap perempuan ni sada pakkatidak konon pengakuan na tulus asai boto na toropi. Yon ia perempuan namar sahiton di pamalum kuaso ni Yesus alani haporseon. Nata to? Songoni manak kita. Naing tapataridaho tu portibion rohita tu gerejaon alani haporseota. Tapasaha piliat tu di bata dadalani hasomalan ile jol manason gabeta liat nasai. Alay borhat sian haporseota. Wahira-hira. Ngababuhi tapasidung jami taon. Ngababuhi hita borhat mangulu hita mangihutot Tuhani. Manosak-nosak Tuhani. Alay ala sian haporseota. Ngababuhi. Oddo nagabi oddo ladihita. Dang otomatis. Molo jonok tutuhani jawaban ningoluta selesai. Alay iko borhat songon nadet ni Kristusi ha porseaomi rak majo hita ha porseaomi do songon tema ni jamita taon rak madok kita ha porseaon na pamalupon sada dua tolu. Amin martang yang mahita. Melihat puji-pujian rohanami Tuhan. Disudi dengan ni basam marhite turpuk ni jamita di sadarion takas do huboto hami hapor siaunido na pamalupon naing nian adongi di hami dada naing mangasahon haburjuon haringgason nami dang alani jabatan nami songos si Jairus alay neng borhat sian haporsiaw ni hami tumopot to mangidohon nasa si pangidohon nami asa maralus masudi aha nagabe narikot di tonga-tonga ni ngulu namyon manang parsahiton manang dia petahe na manosak ngulu namyon ido dieneto mian di tonga-tonga ni hajojonok nami majupak koko. Songon padok ni naposom Martin Luther asa adong dihami ima sola fide holen mangasahon haporsiaw ni. Borhat mahami amang nabasa ali Kristus nang tod di porbadia. Tutonga-tonga ni ngulu nami di paborhat marhite-hite ngolu di bagasan nama kaporsiai hatami. Marhiti Yesus Kristus say pargugui mahami disi.
Amin. Mari de Huria. Ojahan ni rohata sian hatani di bata lau pasa pelian di pesalmen bid 24 ayat 6 sonom madidok peleho kamu ma pelian hati goran jala marhapo satu jahu bamahamu. Amin. sa loob na.
Sapasaha mapiliato to debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang. Di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni naso libasa na mauliutus. Di son hupasahat hamido pilihan hamuletion nami tuho. Sejalo jala pasu-pasu mapilihan namion. Asagabi dalap panidangyon. Parsaurat dot ulaun asini roha di huriamon. Baim mangulo nami gabi pilihan na ho Bartolomo ni Roham. Jala parsidohot paro karajommu. Olong hasit tongon do hadamyommu di sadok portebion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa say totong mandok moliate tuho. Di bagasagoar ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gicang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni Roham di Banotongon songon na di Banua Gicang, leon madihami sadarion hanguluas siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unak kami tugyo tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Isodakot Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaurhom madamena tutodim.